Зындгонд шахматист Гобозты Валерийы рухс ном арӕн турнир республикӕйы уагъд цӕуы ӕхсӕзӕм хатт. Бацӕттӕ кӕнынц Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федерацийы фӕсивӕды хъуыддӕгтӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ӕмӕ паддзахадон университеты къухдариуӕгад. Турнир байгом кӕныны церемонийы ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георги. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, зындгонд шахматист Гобозты Валерий республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджы дӕр шахмӕттӕй хъазыны сусӕгдзинӕдтӕ амыдта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Схъомыл кодта бирӕ шахматисттӕ, уыдоны хсӕн Саулохты Георги йӕхӕдӕг дӕр. В память о нашем учителе мы проводим этот турнир. В этом году это совместный шахматный турнир. Мы проводим его совместно с Комитетом молодежи и спорта республики, Государственным университетом. У нас перед турниром сложилась непростая ситуация, и проведение турнира вот у нас было под вопросом. Но нам очень помог глава нашего государства Алан Эдуардович, президент нашей республики. И мы хотим его поблагодарить за возможность проведения этого турнира. Саулохты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ азӕй-азмӕ турниры хайадисджыты дӕсныйад ӕмӕ профессионализм кӕны бӕрзонддӕр. Ацас турниры хайад исынц 45 адӕймаджы. Гобозты Валерийы номыл турниры хайадисджыты нымӕц азӕй-азмӕ кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Шахматисттӕ вӕййынц алы кары, ныр та иуыл чысылдӕр хайадисӕгыл цӕуы ӕхсӕз азы. Бесаты Батрадз у иуыл чысылдӕр хайадисджытӕй сӕ иу, уый шахмӕттӕй хъазын тынг бауарзта ӕмӕ йӕ кармӕ нӕ кӕсгӕ нымад цӕуы хорз хъазӕгыл. Чысыл лӕппу ерысты арӕх фӕхъазы йӕхицӕй тыхджындӕр шахматисттимӕ дӕр. Ацы хъуыддаг ын ахъаз кӕны йӕ цӕттӕдзинад ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Ацы къостӕн сахуыр кодта мӕ фыд. Сахуыр кодта, кӕй мӕ сронтӕ куыд худ кӕнынц, къостытӕ куыд аразынц, куыд куыд убивать кӕнынц, ахӕм цыдӕртӕ. Хъазын арӕх ме мбӕлттимӕ дӕр сӕ рамбулын кӕддӕрты. Хъазты рӕстӕджы уӕлдай лӕмбынӕгдӕр у Лохты Адам. Уый у шахматты скъола Белая ладья-йы хъомылгӕнинаг. Йӕ ныхмӕлӕууӕг у паддзахадон телерадиокомпани Иры кусӕг Гӕбӕраты Ацӕмӕз. Адамӕн ацы ерыстӕ фыццаг не сты ӕмӕ хорз зоны хъазты сусӕгдзинӕдтӕ. Дома меня раньше учил папа, пока, не, пока я в Белой ладье не начал. И сегодня я на турнире. Принимал несколько раз в быстрых там, но в таком серьезном еще нет. Играть интересно. Гобозты Валерийы номыл турниры Цхинвалы минӕвӕртты ӕмрӕнхъ хайады исынц шахматисттӕ Ленингоры районӕй дӕр. Куыдзеты Эльдар ӕмӕ Болататы Заринӕ ӕрцыдысты Цъинагары хъӕуӕй. Шахмӕттӕй хорз кӕй хъазынц, уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ бирӕнымӕц хорзӕхтӕ. Ныр дӕр та сӕ зӕрды ис сӕ ныхмӕлӕуджытыл фӕуӕлахиз уӕвын. Хӕдзары дӕр иуылдӕр хъазын шахматтӕ ӕмӕ мӕн дӕр уый тыххӕй ӕрфӕндыд. Ис мӕм цалдӕр кубокы, медӕлттӕ дӕр мӕм ис ма грамотатӕ дӕр. Шахматты афтӕ арӕх нӕ цӕуын, ӕддӕр соревнованийтӕм, фӕлӕ ӕддӕр более-менее загътой мын, бал соревнованийтӕм дӕхи бавдис. Абоны турниры, естественно, ардӕм дӕр сӕрбацыдтӕн, рамбулын мӕ фӕнды, уымӕн. Призтыл чи тох кодта, уыдоны хсӕн уыдысты фӕлтӕрд шахматисттӕ дӕр Цӕгат Ирыстонӕй Къораты Хъазбег ӕмӕ Танделаты Арсени. Приехал с Северной Осетии, в Южную Осетию мы ездим каждый год. Здесь проводят очень хорошие турниры. Я хочу поблагодарить президента шахматной федерации Южной Осетии Георгия Шавлохова за то, что он проводит такие хорошие турниры. Очень хорошее, большое впечатление. Здесь, в Цхинвале, мы первый раз, но впечатлений много. Во-первых, хорошо доехали, во-вторых, нас очень гостеприимно встретили. Ну и будем играть. Гобозты Валерийы номыл турниры ма хайад райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдон Михаил Логачев дӕр. Ерысты хайад райсынмӕ сразӕнгард кодта йӕ ахуыргӕнӕг Саулохты Георги. Михаил шахмӕттӕй хъазы рагӕй. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы дӕр цыд шахматты кружокмӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг адарддӕр кодта нӕ республикӕмӕ ӕрцӕугӕ дӕр. Шахматах заинтересовал было, когда мне, мне пришли в школе и предложили позаниматься. Мне тогда было очень интересно, что это такое шахматы. И я увлекся ими со второго класса, потом начал серьезно уже ими заниматься. Мне недавно сказал мой тренер Георгий Казбекович, что будет проводиться турнир, и я решил поучаствовать в нем. Гобозты Валерийы номыл шахмӕтты турнир ссис традицион. Зындгонд журналист ӕмӕ фыссӕг Гобозты Валерийӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд шахмӕттӕй ӕмӕ шашкӕтӕй хъазты дӕр. Уый уыд Хуссар Ирыстоны тыхджындӕр шахматисттӕй иу. Йӕ номыл республикӕйы гом ӕрцыд шахмӕтты скъола. Уый дзурӕг у Гобозты Валерийы рухс ном рох кӕй нӕу, уый фӕдыл. Турниры фыццаг бынат бацахста Танделаты Арсен, уый у Цӕгат Ирыстонӕй. Дыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕйы лигъдон Михаил Логачевӕн ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Саулохты Георги. Цыппӕрдӕсазон кӕуыл цӕуы цӕуы хайадисджыты хсӕн уӕлахиздзау ссис Бибылты Алан. Чызджыты хсӕн иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Танделаты Людмила. Хорз ӕнтыст уыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студент Пӕрӕстаты Арсенӕн. 12 азы онг кӕуыл цӕуы шахматистты хсӕн хуыздӕр хъазӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Джыккайты Артурӕн. Уӕлахиздзӕуттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Бекъойты Хох, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.